Su-57, dünyadaki hayalet savaş uçakları arasında pek ilgi görmeyebilir. Ancak şu anda hizmette olan en uygun fiyatlı jetlerden biri olması ek bir avantajdır. Suhoi tarafından geliştirilen ve öncelikle Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri tarafından benimsenen Su-57, çift motorlu, çok maksatlı bir savaş uçağıdır ve aynı zamanda Rus ordusunun hayalet teknolojiyle donatılmış ilk uçağıdır. Şu anda Rus savaş uçağının değeri birim başına 40 milyon dolar civarında. Su-35, tek koltuklu, çift motorlu, süper manevra kabiliyetine sahip bir savaş uçağıdır. Suhoi tarafından Ruslar için geliştirildi. 2015 yılında Çin, bu çok rollü avcı uçaklarından 24 adet sipariş etti ve 2015 yılında ilk yabancı müşteri oldu. Temelde yükseltilmiş bir Su-27 olan Su-35, çok amaçlı yeteneklere sahiptir ve gerçekten güçlü bir hava üstünlüğüne sahip savaş uçağı olarak ortaya çıkabilmek için çeşitli yükseltmeler ve modernizasyon çalışmaları almıştır. Su-35'in bir biriminin tahmini fiyatı yaklaşık 85 milyon dolardır. F-18 Hornet hem savaş uçağı hem de saldırı uçağı olarak görev yapabilen nispeten uygun fiyatlı ve oldukça yetenekli bir taktik uçaktır. Öncelikle ABD donanması için inşa edilen Finlandiya ve İspanya Hava Kuvvetleri dahil diğer ulusların hava kuvvetleri de Hornet'i benimsedi. Hornet, piyasaya sürülmesinden bu yana büyük bir gelişme kaydetti ve en son yükseltmesi Block 3 konfigürasyonudur. Hornet'in pahalı versiyonunun maliyeti 100 milyon dolara kadar çıkıyor. Chengdu Aerospace Corporation tarafından Çin Halk Kurtuluş Ordusu Hava Kuvvetleri için geliştirilen Chengdu C-20, etkileyici hava üstünlüğü ve hassas vuruş kabiliyetine sahip çift jetli hayalet bir savaş uçağıdır. Ayrıca Chengdu C-20, Çin'in en hızlı ve en gelişmiş hayalet savaş uçağıdır ve programın tamamı ülkeye yaklaşık 4,4 milyar dolara mal olmaktadır. Programın toplam maliyeti ve üretim adedi hesaplandığında Chengdu C-20'nin bir ünitesinin değeri yaklaşık 110 milyon dolar oluyor. Aviyonik ve elektronik sistemleriyle McDonnell Douglas F-15 Strike Eagle, havadan havaya ve havadan yere görevleri yerine getirebilen çift rollü bir avcı uçağı olarak görev yapabiliyor. Her türlü hava koşuluna uygun, çok amaçlı bir saldırı savaşçısı olan Strike Eagle, ilk uçuşunu 1986 yılında gerçekleştirdi. Bir F-15E biriminin maliyeti yaklaşık 110 milyon dolar olup, gerekli savaş teçhizatıyla birlikte sipariş edildiğinde bu miktar yaklaşık 136 milyon dolara çıkabilir. Fransızların ortaya çıkan herhangi bir tehdide karşı ülkenin ölümcül hava hakimiyeti yeteneklerini örnekleyen çok sayıda savaş uçağı var ve Dassault Rafale bunların en pahalılarından birini temsil ediyor. Rafale o kadar çok yönlü ki tüm muharebe havacılık görevlerini yerine getirebildiği için Dassault onu çok amaçlı bir uçak olarak adlandırıyor. Savaş uçağı Irak, Libya ve Afganistan'da muharebe faaliyetlerine tanık oldu ve ayrıca Yunanistan, Hırvatistan, Endonezya ve Katar dahil olmak üzere farklı ulusların birçok hava kuvvetleri tarafından da benimsendi. Çok uluslu, çok amaçlı, hava üstünlüğü savaşçısı Eurofighter Typhoon, gerçek bir Avrupa işbirliğiyle geliştirilen çift motorlu, Canard Delta kanatlı, çok amaçlı bir savaş uçağıdır. Eurofighter Typhoon, geniş kapsamlı yeteneklere sahip dünyanın en gelişmiş Swing Roll savaş uçağıdır ve şu anda dünya çapında 9 hava kuvveti tarafından kullanılmaktadır. Avrupa ülkeleri için oldukça indirimli olmasına rağmen Eurofighter Typhoon'un maliyeti Avrupa Birliği dışındaki ülkeler için yaklaşık 124 milyon dolardır. Lockheed Martin F-35 Lightning II görev kapsamı açısından devasadır. Öncelikle her türlü hava koşuluna uygun, gizli, çok amaçlı bir savaş uçağı olan F-35 Lightning II, aynı zamanda keşif, istihbarat, gözetleme ve elektronik harp görevlerini üstlenebilmenin yanı sıra hava üstünlüğü ve saldırı görevlerini de yerine getirebilmektedir.
Tüm bunları yapabilen bir savaş uçağı için F-35'in mutlaka pahalı olması gerekiyor. ABD hükümeti tarafından sunulan bir bütçe belgesine göre F-35 Lightning'in en pahalı varyantı olan F-35B'nin birim maliyeti yaklaşık 135,8 milyon dolardır. F-22 Raptor 1995 yılında hizmete girdi ve o tarihten bu yana hizmet vermeye devam ediyor, son ünitesi ise 2012 yılında teslim edildi. F-22 Raptor, Amerika'nın hava savaşının kritik bir bileşeni olmaya devam etse de nispeten yüksek üretim maliyeti ve üretimi sırasında havadan havaya misyonların eksikliği üretim hacminde ciddi bir azalmaya yol açtı. Üretimin sonunda Lockheed Martin programa yaklaşık 67,3 milyar dolar harcamıştı. Bu da her bir F-22 Raptor için yaklaşık 360 dolarlık bir birim maliyete tekabül ediyordu. Northrop Grumman B-2 Spirit bir hayalet bombardıman uçağıdır. Amerika'nın önde gelen uzun menzilli bombardıman uçağı efsanevi B-2 Spirit 30 yılı aşkın süredir göklerdedir ve Amerika'nın hava üstünlüğü kampanyalarının değişmez bir özelliği olmuştur. Muhtemelen dünyadaki en hayatta kalma kabiliyetine sahip uçak olan B-2 Spirit, 2001 yılında Afganistan'da art arda 70 saatlik bir operasyon gerçekleştirerek tarihteki en uzun hava muharebe görevinden geçen uçak rekorunu elinde tutuyor. B-2 Spirit'in kanat açıklığı futbol sahasının yarısı kadardır.